Kaczyński mówi o końcu wojny polsko-polskiej i tak ją rozumiemy. Ona do tej pory polegała na tym, że realne rządzenie w Polsce, realna polityka zastępowana była tak zwanym PR-em, socjotechniką, propagandą. Nie mówiliśmy o realnych zjawiskach dotyczących życia ludzi i ludzi jako indywidualnych jednostek i jako społeczeństwa, jako zbiorowości, jako państwa. Mówiliśmy o gadżetach, mówiliśmy o incydentach, o tak zwanych eventach. Ważny był jakiś wykreowany przez media pomot, którym można było atakować, czy kompromitować, czy przetrzeźniać przeciwnika, a nieważna była sprawa. Ile razy słyszeliśmy o Irasiadzie, ile razy słyszeliśmy o Wolubarze, ile czasu poświęcono na przykład Hubertowi K. tylko dlatego, że jakiś menel czy inny człowiek postanowił obrazić głowę państwa i natychmiast był pozytywnie kreowany przez media. Ile razy śmiano się z tego, że pani prezydentowa wręcza wchodzącemu na pokład samolotu reklamówkę, w której są kanapki. Jaki to był obciach, ile to było śmiechu, ile to było szyderstwa. Trzeba było dopiero tragedii narodowej, żeby ten gest w oczywisty sposób odczytać jako coś normalnego, jako dowód normalnej, takiej codziennej miłości. My chcemy prezydentury aktywnej, nie chcemy prezydentury pozornej, fikcyjnej, nie chcemy prezydentury opartej na gadżetach czy żyrandolach. I jeśli się dzisiaj widzi funkcjonowanie Bronisława Komorowskiego, który idzie, czy podąża w cieniu Donalda Tuska, to widać, kto w tym tandemie odgrywa pierwsze skrzypce. Że to Donald Tusk jest liderem i to Donald Tusk namaścił Bronisława Komorowskiego na kandydata na prezydenta. My uważamy, że powinno być odwrotnie, że to prezydent jest ważniejszy od premiera i nie chcemy takiego modelu, który w przypadku Bronisława Komorowskiego i Donalda Tuska został powielony de facto z Rosji. Niech sobie Państwo przypomną, że to Putin namaścił Miedwiediewa na prezydenta i to Putin też chce odgrywać i odgrywa pierwsze skrzypce w polityce rosyjskiej. To jest chore z bardzo prostego powodu. Prezydent stoi na straży interesów narodu. Powinien pilnować prawidłowości wykonywania władzy wykonawczej. Premier jest szefem rządu, szefem władzy wykonawczej. Więc nie może w sensie politycznym być nadzorcą prezydenta. W przypadku Donalda Tuska i Bronisława Komorowskiego tak będzie. W przypadku Jarosława Kaczyńskiego będziemy mieli stawkę na realnego przywódcę, polityka samodzielnego, autonomicznego, ze swoją wizją, ze swoim formatem, ze swoim doświadczeniem pracy państwowej i politycznej. To jest zasadnicza różnica. Ale wiele różnic ma charakter programowy. My nie odmawiamy prawa obywatelstwa poglądom Platformy Obywatelskiej czy Bronisława Komorowskiego. Uważamy, że one też są potrzebne w debacie publicznej. Że może są nawet równoprawne pod względem jakiejś atrakcyjności dla grup społecznych, dla ludzi. Tylko prosimy o jedno, żeby było wiadomo, kto za czym się odpowiada. My generalnie chcemy Polski i państwa i narodu, który jest skonsolidowany. My chcemy narodowej konsolidacji. My chcemy odbudowy wspólnoty, bo naród i państwo mają tylko sens wtedy, kiedy są wspólnotą. Platforma wolałaby społeczeństwa bardziej zatomizowanego, bardziej obróconego do preferencji jednostek. Na tym polega liberalizm, że państwo nie buduje wspólnoty, tylko bardziej jest nastawione na obsługiwanie jednostki i indywidualnych potrzeb czy dążeń. My uważamy, że państwo powinno być silne, ale silne w obronie obywatela. Przykład sprzed paru dni. Wały powodziowe. Donald Tusk idzie po wałach, ryba w wale. Co mówi Donald Tusk? No macie kiepskiego wójta. Kogo żeście tutaj wybrali na wójta? A my uważamy dokładnie odwrotnie. Jest pewna sfera zadań, które przerastają jednostkę, które przerastają gminę, samorząd, powiat, za które musi być odpowiedzialne państwo. Taką sferą jest chociażby właśnie ochrona przeciwpowodziowa. I to państwo powinno tego bronić i nie ma co zwalać na wójta, bo żaden wójt nie wygra z powodzią. To może zrobić tylko państwo. Państwo też może nie wygrać, ale powinno robić wszystko, żeby Polskę kraj zabezpieczyć. Proszę zwrócić uwagę, jak różne podejście do modelu państwa ze strony Platformy nas. Przykład inny, pokazujący różnicę w podejściu do wspólnoty. Służba zdrowia. My wyraźnie opowiadamy się za utrzymaniem dominacji modelu publicznego w służbie zdrowia. Platforma wolałaby otworzyć drzwi do komercjalizacji, co jest takim bardzo grzecznym wytrychem opisującym tak naprawdę otwierającym drzwi do
prywatyzacji służby zdrowia. My nie mówimy, że prywatyzacja jest całkowicie zła, ale jeżeli cała służba zdrowia zostanie skomercjalizowana, a potem sprywatyzowana, to prędzej czy później stanie się podległa logice rynkowej. Będzie musiała przynosić zysk. Jak będzie musiała przynosić zysk, będzie obliczona na procedury bardziej profitentne, bardziej dochodowe, a nie na obsługę najbiedniejszych. Bardzo szybko doprowadzi to do podziału służby zdrowia na tych dla bogatych i tej dla biednych. Media publiczne. My uważamy, że nie ma kultury narodowej, nie ma wspólnoty, nie ma nowoczesnego narodu, który nie ma mediów publicznych, które są obliczone czy zorientowane na misję narodową. Czy jakieś medium komercyjne pokazałoby 3-godzinną gratyfikację księdza Jerzego Popiełuszki? Przecież to takie nierynkowe. Tak ciężko reklamy sprzedać. Ale przecież to trzeba pokazywać. To zrobi tylko medium publiczne. Jakie medium nie pokazało przez wiele godzin pielgrzymki Jana Pawła II? Przecież to też nie zawsze się opłaca. Wiecie, wielkich pokładów gazu ziemnego w tak zwanych skałach łukowych. Olbrzymia szansa. Być może śpimy na dużym eldorado energetycznym, który nas uniezależni od Rosji. Wielki przełomowy geopolityczny. Niesamowita szansa. Kandydat za prezydenta rządzącej partii Platformy Obywatelskiej oświadcza, że nie należy się z tym spieszyć, bo krajobraz się zepsuje. Bo odkrywki, no już w ogóle darujmy sobie pewną ignorancję, bo trudno gaz łupkowy schowany na 3-4 km głębokości metodą odkrywkową wydobywać, ale samo myślenie idzie dokładnie w sukurs myślenia Gazpromu i Rosji. Po co Polsce niezależne zasoby gazu, które całkowicie nas uniezależnią od Rosji? Ale trzeba naprawdę nie czuć interesu polskiego, żeby coś takiego powiedzieć. I na tym polega między nami różnica. My nade wszystko stawiamy i w sprawach odbudowy pewnej wspólnoty narodowej interes Polski, i na arenie, i w planie indywidualnym, społecznym, państwowym, międzynarodowym. Platforma widzi to wszystko bardziej zatomizowane, bardziej grzeczne, bardziej liberalne, obliczone na pewne obsługiwanie egoistycznych grup, czy biznesowych, czy pewnych lobbyz, czy pewną poprawność polityczną w stosunkach międzynarodowych, która dla nas, dla Polski oznacza zawsze obniżenie naszej pozycji. I to jest pierwszy zasadniczy typ argumentacji, jeżeli miałbym odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Jarosław Kaczyński. I drugi już króciutko, który powinien być brany pod uwagę, tu się zwracam do tych osób, które jeszcze nie wiedzą, na kogo głosować. Nie zwracam się do zwolenników Jarosława Kaczyńskiego. Zwracam się do tych, którzy być może głosowali na Platformę Obywatelską, bo uwierzyli w tą czarno-secinną twarz PiS-u i Jarosława Kaczyńskiego z zardzewiałym nożem w zębach, którzy tutaj zakładali jakiś terror, podsłuchy, państwo policyjne. Już dzisiaj nikt w to nie wierzy. Na szczęście. Ale iluś ludzi jeszcze się waha. I do tych wszystkich, którzy właśnie się boją monopolu, boją się przechyłu, kieruje drugi typ argumentacji, dlaczego Jarosław Kaczyński. Dzisiaj w Polsce grozi swoisty monopol. Monopol taki, który jedna partia rządząca będzie miała wszystko. Ktoś powie, ale przecież był prezydent Kaczyński, był Lech Kaczyński, to czy nie było monopolu? Nie było monopolu. Z bardzo prostego powodu. Dzisiaj dominującą sferą oddziaływania na polską politykę, decydującą rolę odgrywają media. Opinia publiczna kreowana przez media. Media za czasów naszych były w większości przeciwko rządom Jarosława Kaczyńskiego. W większości. Potrafiły wzniecić swoisty rodzaj wręcz powstania pisowskiego, szczególnie wśród młodzieży, studentów, internautów. To był ruch oparty na pewnej subkulturze definiujących politykę właśnie za pomocą gadżetu, za pomocą swoistej subkultury. To była bardzo silna przeciwwaga. Trybunał Konstytucyjny przeciwko rządowi Prawa i Sprawiedliwości. Czyli bardzo tak naprawdę zrównoważony układ sił, który de facto, jak się pokazało w 2007 roku, okazał się zwycięski dla naszych przeciwników. Gdy Platforma miałaby media, Trybunał Konstytucyjny, rząd, Sejm, Senat i jeszcze prezydenta, będzie miała absolutnie wszystko. A do czego prowadzi monopol, to my doskonale wiemy.